Урамра ҫанталӑк кунсерен улшӑнать. Паян сывлӑш температури 0 градусран пысӑкрах, ыран вара сивӗтмелле. Ҫанталӑк вылянипе коммуналлӑ хуҫалӑхсен юра вӑхӑтра пуҫтармалла. Анчах та ҫул ҫинче хӑварнӑ тимӗр утсем юр тасатакан техникӑна пысӑк чӑрмав кӳреҫҫӗ. Тулта ҫанталӑк ҫуркуннехи евӗр. Чылай ҫӗртре шыв юхать, утма та хӗн. Паянах ҫулсене тасатмасан ыран ҫанталӑк шӑнтнипе шыв пӑрланса ларать. Ҫакна шута илсе Шупашкарти Дорекс пӗрлешӳ ӗҫченӗсен канма пӗлмесӗр ӗҫлеме тивет. Юр убирать тӑвакан машинӑсене кунта чӑрмавлӑ. Мӗншӗн тесен ку урамӗ кала та хӑй те хӗсӗктерех. Ҫавӑнпа ларнӑ хӗллехи вӑхӑта запрещающий знаксем, чтобы пире ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе юра пуҫтарса илме. Техникӑна хӑварма юраман ҫул-йӗр паллисем пулсан та водительсем вӗсене пӑхӑнмаҫҫӗ. Ветерансен госпитальне Вӑрнар районӗнчен килнӗ Николай Алексеев та ҫул йӗркине пӑснӑ. Васкавлӑ пулӑшу больници ҫумӗнче машинӑсем валли ятарлӑ чарӑну лапамӗ пур. Анчах та унта вырӑн питӗ сахал иккен. Ахаль эпир килтӗмӗр кунта, леченине ҫӳретпӗр. Кашни кун килес пек лечение. Ӑҫта лартмалла машине? Ма туса памаҫҫӗ услови? Машине штрафплощадкӑна кайса илсе килмелле пулчӗ Хеверскина. Машинӑна штраф лапамне илсе кайнӑшӑн 1569 тенкӗ тӳлемелле. Унта пулнӑшӑн кашни сехетшӗн 69 тенкӗ кӑларса хума тивет. Икӗ енне те ӑнланма пулать. Юрне те тасатмалла, сывалма килекен ҫынсем валли те машинӑсене лартма вырӑн йӗркелесе памалла. Вот так госпиталь ветеранов. Кашнин машина пур. Больницана килетпӗр ҫакӑнта. Ӑҫта лартмалла? Вот неужели ҫак вырӑнтакӗ пӗр вунӑ машина или что кала кӗрсе лармаллах. Вырӑн тума ҫук-ши? Ак инвалид килчӗ ури ҫук унӑн, афганец. Ӑҫта кайса лартать? Вӑл вольный лартма пултарать, чӑнах та валли урама. Но кунта вот ниҫта лартаймастӑн. Тимӗр утсене ветерансен госпиталӗн картишне кӗрсе лартма пулать иккен. Унта 30 машина таран вырнаҫать. Вӗсенчен улттӑшӗ сусӑрсем валли. Ку хыпара пире госпиталӗн тӗп тухтӑрӗ Владимир Осипов пӗлтерчӗ. Картише кӗме хапха ҫинче вырнаҫтарнӑ номерпе шӑнкӑравламалла ҫеҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкар хулинче 160 тимӗр ута ҫул йӗркине пӑснӑшӑн штраф чарӑнӑвне илсе кайнӑ. Йӗркене пӑсакансене вара малашне те явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.